Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug nyob rau saum YouTube los tias saum huab saum cua no yom. Xws li hnub no kuv kuj los muaj ib zaj xov xwm uas peb haiv neeg Hmoob ua luam yaj yeeb txhaum cai nyob rau ntawm peb teb chaws Nyab Laj. Zaj xov xwm no no mas kuj tshwm sim nyob rau hnub tim 21 lub 9 hli xyoo 2020 xwb thiab. Qhov ua ntej kuv yuav los muab tham rau peb sawv daws tau paub no no mas kuv kuj los tham txog me ntsis ntawm peb cov kwv tij Hmoob uas peb tseem ua YouTube tshiab yom. Ces peb cov uas tseem ua YouTube tshiab na, ces kuv kuj pom tau muaj ib txhia yom, nws kuj tuaj kom yus, nws twb pab tiv tas yus lawm ces kom yus mus pab tiv tas nws na yom, pab tiv tas lossis mus pab txhawb nqa nws thiab. Ces thaum yus pom tau lawm ces yus ho mus pab rov tiv tas rau nws lossis pab mus txhawb nqa nws ces nws ho rov muab, nws twb tiv tas yus tag lawm tab sis nws rov muab thim rov qab tag na yom, rov qab muab thim rov qab tag lawm. Ces kuj yog peb tseem ua YouTube tshiab ces peb kuj txhob ua li yom, peb yuav tsum sib pab ces peb thiaj li mus tau. Yog tias peb tsis sib pab ces peb sib zoo ua li no xwb no ntshe peb yuav mus tsis tau yom. Vim kuv pom tau ua li no ntshe yog ib qho uas tsis tshua zoo saib thiab na. Ces yog peb txaus siab sib pab tiag no ces peb yuav tsum sib pab kom tag peb lub siab ces peb thiaj li yuav mus tau yom. Ces kuv kuj los muab tham li no xwb ces kuv kuj rov qab los tham txog ntawm zaj xov xwm uas zaj xov xwm ua luam yaj yeeb txhaum cai no ces kuv kuj los muab tham raws nraim li tub ceev xwm uas muab tshaj tawm tuaj rau peb sawv daws tau pom xwb yom. Txawm qhov twg kuv hais tsis txhua los thov zam txim thiab. Raws li yog hnub tim 21 lub 9 hli xyoo 2020 thaum 5 sij tsaus ntuj ko na yom, ob tug yawm kuj los txog rau ntawm lawv lub xav Nam Eb uas lawv lub hiam Mai Xawm teem Xa Las Koj no ces tub ceev xwm soj ntsuam ua luam yaj yeeb txhaum cai nrog rau cov tub ceev xwm uas zov ciam teb lawv kuj sib tau koom tes soj ntsuam ob tug yawm no ua luam yaj yeeb txhaum cai. Ob tug yawm no kuj muaj npe nram qab, ib tug kuj yog Nyaj Xeem Muas yug xyoo 1981, kuj nyob rau ntawm lub zos Huais Thoos, lawv lub xav Pheej Kai, lawv lub hiam Mai Xawm. Ho muaj ib yawm kuj yog Nuj Xeem Xyooj yug xyoo 2001, uas tus yawm no los kuj tseem hluas hluas thiab kuj hnub nyoog los kuj tseem muaj li ntawm 19 xyoos xwb yom. Tus yawm no kuj nyob rau ntawm lub zos Noos Faj, lawv lub xav los kuj yog Moos Xais, kuj nyob rau ntawm lub hiam Xoo Mav Xa Las Koj xwb thiab. Ces ob yawm no kuj tau nqa txog li ntawm 80 hnab tshuaj nees, nws kuj muaj nyob li ntawm 15,200 lub tshuaj nees yom. Ob tug yawm no ntawm nrog cev kuj nqa tau muaj li ntawm peb lub xov tooj uas ob leeg puav leej koom caij rau ib lub tsheb maiv xwb. Ces kuv kuj los muab tham li no lawm xwb vim hais tias tub ceev xwm lawv kuj muab tshaj tawm li no xwb ces kuv pom tau kuv kuj muab tshaj rau peb sawv daws tau pom tau paub xwb. Ces thov ua tsaug ntau ntau rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no yom.